Tiha rijeka. Tiha rijeka glasno spava, tiho joj se snijeg podava. Pod vedrinom snježnog neba sunce rijeci kaže tiho, kaže što i nebo treba. Rijeka tiha sva u javi, svjesno vodu tad izlijeva, dok i nebom munja sjeva, anđeo u snijegu pjeva. Tiha rijeka kao jedna glasna jeka, tugom diše jer ju čeka svijet taj od kog suze koritom joj tijelo uze.